zedɣen deg wul n tlelli, deg igenni neɣ iṭij d lemmas ur t-netteǧǧa. D acu i d-nwala i taddart n Saḥel i d-yezgan di tɣiwant n Wizgan? D ayen yessefraḥen. Teḍra-d yiwet tafaska Raconte-Arts di 19 armi d 29 yulyu di 2019. D tin i d-isemlalen aṭas n lɣaci, iberraniyen d wid n tmurt. Teǧǧa-d later di leḥyuḍ n taddart-agi. Tura aql-aɣ di tuber 2019. Nmerreḥ-d ɣer Saḥel, taddart yeṭṭfen deg wayen i d-ǧǧan lejdud. D tijemmuyaɛ n tulawin s tqendurt d tmeḥremt taqbaylit ay ɣ-d-immugren deg izenqan-is. Win yebɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Tura Saḥel s wudem amaynut i d-tettbin. Telli-yaɣ-d s wul tiwwura n taddart. Nsekkew, nfuṭi-d akken i ɣ-yehwa. Netwhem s tikli n taddart-agi. Nesteqsa-d yiwet n tmeṭṭut i d-nufa deg ubrid. Amek akka armi terẓam tageddart, le tabou, i izedɣen tuddar n Leqbayel? D akras, meẓẓi meqqar, am lxalat, am les jeunes, am yergazen. D akren akk s Leqbayel. Gerrzen akk. Gerrzen, gerrzen taddart. Yiwen ufus akk. Gerrzen taddart. Gerrzen mliḥ taddart, am lxalat, am yergazen, abrid. Acu twalam deg-s teɛjeb-awen? Teksem akk tiɛuggna-nni, yeɛni. Teksem akk tiɛuggna-nni, neddakel akk. Ma yella lmakla ad tt-nečč akken, ma yella lqut ad d-necɣel akken ad t-nečč akken. Ad nettemyak akk, akk, akk. Ayen yebɣun yili. Teksem diɣen nnḥas-nni aɛeggun. Eh oui. Ulac nnḥas dagi. Dagi-nni, diɣen netta ad naweḍ ar dagi, am ṛṛeḥma Ṛebbi. Win d-ikecmen ar dagi, ɛeslama-s, ad yečč, ad isew, d axxam-nwen. Am ṛṛeḥma Ṛebbi, wala d tidet. Ixxamen-nwen, ixxamen-agi. Diɣen netta zeddig, nekk walaɣ-t déjà acḥal d abrid akkagi, sur internet i t-walaɣ. Mais d axeṣṣar. Ur d-truḥeḍ ara dagi i tmeɣra-nni? Non, mačči dagi i nettili, Fransa i nettili. I Fransa? Fransa, akken iselm Ṛebbi. Ddeqs-ik ihi, ma d-truḥeḍ ara i tmeɣra. En tout cas, ça ferḥ d ameqqran. Melmi lɣaci deg Akka, akka, ɣriɣ-t ya journal. Aṭas i d-iruḥen. Les étrangers. Aṭas i d-iruḥen. Aṭas i d-iruḥen. Am Iṛumyen, waqila ruḥen-d les Hollandais, waqila. La Hollande, l'ambassadeur n la Hollande. La Belgique, waqila. Akk, akk, 26 tmura i d-iruḥen. Am ṛṛeḥma Ṛebbi. Wi s-yennan akkagi tura taddart am tagini, armi d-tejbed akk wigini, parce que normalement mačči d widak yettruḥun kan akka menwala ad ruḥen ar taddart tamecṭuḥt am tagi. Mais ruḥen-d quand même parce que walan ayen txeddmem. Walan d ayen s-tqebblen, d ayen ad ten-ijemɛen. Melmi ixxamen i sen-semden akk merra, d imḍarḥen, d iceṭṭiḍen, d lmakla ad ččen ad swen. Tḥemmel les associations diɣen, lxalat llant diɣen, nessewway. Kul rebɛa les quartiers ad ruḥent ar resto ad ssewwent. La cour daɣ weḥd-s ssewwayen i yergazen iberraniyen. Igad yettaɣen diɣ kif kif deg resto-yen. Lqut-agi n tmurt. Ssewwayen ama d aɣrum, ama d ifelfel, ama d seksu, ama d lemsfuf. Tiberbucin, seksu n temẓin, d aɣrum n temẓin, d aɣrum d ifelfel, merra, mačči d yiwet. Amek armi d mi s-d-tufam imeḍqan ad ṭṭsen dagi, imɣaren? Llan ixxamen, qwan ixxamen. Qwan ixxamen? Qwan, llan ixxamen. Llan rriḥ. Mi ixxamen, yeɛni, menwar medden? Igad yeffɣen. Igad yeffɣen. Ɛawden timezduɣin. Après llan akken, llan igad izedɣen daxel n yexxamen, wwin tiwaculin n medden zedɣen yid-sen. Llan. Oui. Lqaw wid yaɣen i yellan akka. Nesɛa-tt akka normal nekkni s Leqbayel zik. Mi ara d-iruḥ akka yiwen, Mi ara tzid fell-ak tmezduɣt, ur d-tawiḍ aberrani ar ɣur-k ad izdeɣ. Akk, ama d lxalat, ama d irgazen. Ma yella wergaz, ad d-tawiḍ argaz. Ma llant lxalat, ad d-awint lxalat. Akka i nxeddem nekkni. Tidet, tidet. Eh ben, am-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit. Tafreḥ d ameqqran, yerna am-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-temmeslayeḍ akka merra ɣef taddart n Saḥel. Ula d nekkni diɣen nefreḥ aṭas, aṭas. Ɛeslama-nwen. Tanemmirt. Merḥba yes-wen. Ass-a azekka, ɛeslama-nwen. Tanemmirt. Cfiɣ-as-id zik-nni, taddart n Saḥel, neɛma belxir. Cfiɣ-as-id, nekk lliɣ d amecṭuḥ, teznuzuyem lberquq. Tettawim lberquq ar tudrin. Aṣubji, akermus. Ad awen-d-nefk awren, ad teččarem timtelt, timtelt n wuren. Lḥemdullah, yella lxir dagini. Cfiɣ-d akkagi. I tura, mazal-it ara d lberquq-nni, neɣ Ah, win axaṭer, win yagi tibḥirin akk qqurent tura. Ah, voilà. Aman-nni i d-wwin s ixxamen. Après, tibḥirin-nni dagi, ur tent-nxeddem ara. Ur d-ǧǧan ara ciṭuḥ n waman. Ccetwa d tiji, ma deg unebdu, yettɣar wasif. Ulac, anɛam, yettɣar wasif. S Leqbayel akka, zik-nni mi ara d-iruḥ uberrani, cfiɣ-d ama d aɛeṭṭar, ama iruḥ-d ɣef ibɛid, ad as-d-nawi imensi, ad yečč din, ad yečč din, taddart akken txeddem. Amɣar wa tigeɛṭa ljennet. Neqqar tajmaɛt zik anda nezdeɣ. Imi ad iruḥ akka, tejmaɛt, amsafer, neqqar-as amsafer. Amsafer. Anɛam. Ad s-yawi isɣaren ma d ccetwa, ad s-yawi iceṭṭiḍen, ad s-yawi imensi. Ṣṣbeḥ-nni taṣebḥit i ɣ-d-yessaki, kker swem-d-iyi lqahwa s awiɣ. Ad s-yawi lqahwa. Ad nkemmel kan akkenni, meḥsub yettwabis, akken ixeddem akken umɣar-nni, i netbeɛ. Mi taddart ak-d-iniɣ, wellah, d taddart ḥemdullah lxir. Wellah, d taddart lxir, i d-nettemɛawan ar mkul taluft, kul ḥaǧa. Tezdeg-agi n taddart, irgazen xeddmen ayen, lxedma n yergazen, tulawin xeddment lxedma n tlawin, d afras n tmeqbert, iberdan, d tunnḍa, netteẓẓu ijeǧǧigen. Ayen ma nezmer akk nexdem-it. Am argaz am tmeṭṭut. Am argaz am tmeṭṭut, am umecṭuḥ am umeqqran. Ass-a, Saḥel tesduqqes-aɣ-d. Teččur-aɣ-d ulawen-nneɣ s wayen i nettmenni. Ma nebɣa, nezmer ad nidir akken i ɣ-yehwa. Imeẓyanen ur ttwettun ara. Irmad, les activités qwant. Ila le karaté, turart ubiyaṛ, un club vidéo, tamqerdit, une bibliothèque. D ayen ittleqqimen allaɣ i sen-budden. Lweqt yettazzal, iṭij iɣelli. Uqbel ad neǧǧ taddart n Saḥel, ɛerḍen-aɣ-d ar yiwen n uxxam i rran d asali, un musée, anda i d-jemɛen yal taɣawsa n zik. Eyyaw, eyyaw, eyyaw. Azul. Wi bɣan lḥerma ar tagwar, ad yali s adrar, ad yečč abelluḍ bu tcacit, aruḥ a sidi ruḥ. Din i d-nemlal d kra n tulawin, gar-asent Wiza, ay aɣ-d-yecnan izlan yessergagayen tasa. Ay azerzur, a ur nesɛi tagmat meḥqur. Ay azerzur, ama tesɛa ṣṣaba ṣṣur. A yemma aql-iyi xeddmeɣ, aql-iyi xeddmeɣ, deg uxxam i d-ǧǧan lejdud. Bɣiɣ ad as-rreɣ azal, ad as-rreɣ azal. Xeddmeɣ i jeddi ufud. Afus yeččur d ṣṣenɛa, yeččur d ṣṣenɛa, ur tt-id-wwiɣ gar lakula. Ma d ul-iw yeggul, ay axxam ad k-xedmeɣ s lmula. A yemma aql-iyi xeddmeɣ, aql-iyi xeddmeɣ, deg uxxam i d-teǧǧa jeddi. Bɣiɣ ad as-rreɣ azal, ad as-rreɣ azal, ad t-id-xedmeɣ d asmekti. Ikufan afud bder, ikufan afud bder, zzit yeččur wecbali. Fkan leɛtab i terwiḥt, leɛtab i terwiḥt, s tban tisri tidi. Ya la la la, acu zzin di temɣara, ya la la, ya la la la, ɣas nesɣer tiqdimin. Akka, s baba nnuba n Yidir ara nečč taddart n Saḥel. Ad s-nini ayyuz, bravo, i yimezdaɣ-is, ay aɣ-d-iswehmen s leqdic-nsen. Ugadeɣ lweḥc a lɣaba, a baba inuba, a baba inuba, ugadeɣ ula d nekkini, a yelli ɣriba. La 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 la. Tajmaɛt ad targu tafsut, ayyur d yitran ḥejban. Mi yesseb tiwwura, mi yekcem seḥruren, tejmaɛt ad targu tafsut, ay ul-iw ittenḥejben. Ma leqbura n tasaft i tga akin i d-nyan, llan-d akk at wexxam i tmacahut ad slan. Ma leqbura n tasaft i tga akin i d-nyan, llan-d akk at wexxam i tmacahut ad slan. Ya la la, ya la la la, llan-d akk at wexxam, ya la la, ya la la la, i tmacahut ad slan. Takliyin tawwurt, a baba inuba, a baba inuba, čemčem tizedgatin, ma yelli ɣriba, la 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 la. Ugad rwaḥc a lɣaba, a baba inuba, a baba inuba, ugad ɣula d nekkini, a yelli. La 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 la. Gumi kecmen seḥruren, tajmaɛt ad targu tafsut, ay ul deg kra lḥejban. Mi yesseb tiwwura, mi kecmen seḥruren, tajmaɛt ad targu tafsut, ay ul-iw ittenḥejben. Ma leqbura n tasaft i tga akin i d-nyan, llan-d akk at wexxam i tmacahut ad slan. Ma leqbura n tasaft i tga akin i d-nyan, llan-d akk at wexxam i tmacahut ad slan. Ya la la, ya la la la, llan-d akk at wexxam.